Salut à tous, c'est Eric Legault de chez Galago Music. Alors il se peut que j'ai les traits un petit peu tirés, voyez-vous, parce que j'ai eu très peu d'heures de sommeil cette semaine, puisqu'il y a exactement 7 jours, le 12 octobre 2017, notre fils Damien Legault est né. Donc oui, c'est un énorme bouleversement, alors c'est beaucoup de bonheur, c'est un petit peu de fatigue, ça pique un peu. Donc le petit et la maman se portent super bien, le papa aussi. Et donc très heureux aujourd'hui de vous proposer le morceau Father and Son de Cat Stevens, un morceau sorti sur l'album Tea for the Tillman, paru en 1970. Mais comme ce morceau est absolument magnifique et que le titre est fort à propos, je me suis dit que j'allais vous l'expliquer aujourd'hui. Alors oui, normalement c'était un tuto de piano pour cette semaine, machin, mais là j'avais envie de faire un petit peu comme j'avais envie. Donc pour ce coup-ci, guitare, et puis la semaine prochaine, promis, il y aura du clavier. Alors dans ce morceau, il n'y a pas beaucoup d'accords, comme quoi il n'y a pas besoin d'avoir un truc très élaboré pour écrire un super titre. Il y en a donc 6. Le premier, ce sera un sol majeur qu'on va faire spécifiquement avec ce doigté-là. Parce que le deuxième accord, ce sera un do basse sol qu'on joue comme ça. D'accord, on laisse en place l'annulaire et le petit doigt, et le majeur et index s'appuient sur la deuxième case du ré et la première case du si. Voilà. Le troisième accord, c'est un si mineur. Alors on pourrait le faire en barré, comme ceci. Mais Cat Stevens, lui, ne le fait pas comme ça. Et heureusement pour ceux qui n'aiment pas trop les barrés, il va le placer de cette façon. C'est en fait un si mineur basse La. Donc j'appuie sur 2 du petit mi, 3 du si, 4 de la corde de sol et 4 de la corde de ré. Vous bloquez bien le gros mi avec le pouce. Et ça doit sonner comme ça. Le quatrième accord, ce sera un ré majeur, tranquillos, ou ré majeur basse fa dièse. Vous pouvez appuyer avec le pouce à la deuxième case, ici, si vous le souhaitez, ça enrichit, on a la tierce à la basse, c'est joli. Ensuite, on aura un La mineur, voire même un La mineur 7, si vous le souhaitez. Et le dernier accord, ce sera un Mi mineur. Génial, on a vu tout ce qu'il fallait pour la main gauche. Alors, on commence par l'intro, ça donne ceci. C'est beau, non? Alors, on se place sur un sol majeur et on va faire Bas, Bas, Haut, Bas, Hammer-on. Double Hammer-on. Donc, Bas, Bas, Haut. Sur le prochain coup vers le bas, je vais enlever mon majeur. La corde de La sera bloquée par l'intérieur de l'annulaire. Et c'est très bien, parce que il faut qu'il soit disponible pour après faire un double hammer-on sur la corde de Ré et la corde de Si. Bas, Bas, Haut, Bas, double hammer-on. Super. Et ensuite, la petite phrase en forme de riff qui va faire. Alors, 5e case de la corde de Sol. 3e case du petit Mi, après on retape le 5 du sol, et on appuie avec le petit doigt à la 5e case du petit Mi. Donc les 2 mesures d'affilée. Bas, Bas, Haut, Bas, double hammer-on. Super. Donc ça, vous le faites 3 fois de suite. À la 4e fois, on recommence pareil, mais on se dispense du riff, on fait rien, on attend 4 temps avant que le chant ne démarre. Alors des mots, les 4 fois de l'intro. 3, 4. 2e fois. 3e fois. Et la 4e fois. It's now time. Et nous voici rendus sur le couplet. Alors à partir d'ici, c'est assez facile. À la main droite, on va avoir une rythmique qui fait Bas, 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 Haut. Oui, c'est notre rythmique scout. Bas, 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 Haut. Si je le compte avec les temps, au cas où vous ne l'auriez pas déjà dans les doigts. 1, 2, 3, 4. Et 1, 2, 3, 4. Et. Sur tous les et, le dernier retour, là, je ferai ce que j'appelle un hop. À la main gauche, j'enlèverai les doigts, de manière à préparer l'arrivée de la corde après. C'est toujours pareil, c'est les mêmes conseils à chaque fois. Et ça fait 7 ans que ça dure. Ou 6, je ne sais plus. Alors, couplet. 3, 4, Sol. Hop, Si mineur. Hop, Do. Hop, La mineur 7. Tiens, on va. Sol. Hop, Mi mineur. Hop, La mineur. Et puis Ré basse fa dièse, c'est joli. Et on revient en Sol 2e fois. Si mineur, basse La, Do, La mineur 7, Sol, mineur, La mineur, ou La mineur 7, c'est comme vous voulez. Ré majeur. La 3e fois, c'est tout pareil, sauf là, on va pas faire le Si mineur, on va faire un Ré directos. Voilà, plutôt. Après, c'est pareil. Voilà, cool. Voilà, très bien. Le Mi, le La mineur. Voilà,
vous savez faire tout le début du morceau. Alors reportez-vous la partition, parce que ce sera beaucoup plus simple pour suivre. Vous le trouvez sur galagomusic.com. Si vous avez un problème avec l'inscription, les mots de passe, je ne sais pas, il y a plein de gens apparemment qui n'arrivent pas à y avoir accès. Vous m'envoyez un mail, vous me dites « Je ne comprends pas, je n'y arrive pas à télécharger ces fichues partitions ». Généralement, c'est un problème de mot de passe. Il me suffit juste que je vous en génère un et que je vous le renvoie et normalement, ça fonctionne. Sur les deux dernières mesures des couplets, on peut faire ça. Ça fait joli, ça fait une petite mélodie. Donc j'ai fait la mineur, bas, bas, juste un coup vers le bas, pas de retour. Et sur ce quatrième temps, j'ai rajouté le petit doigt à la troisième case du petit mi. 1, 2, 3, 4, et puis après le ré normal. Voilà, ça passe très bien. Une fois que vous avez fait ces couplets 3 fois, voici ce qui suit. C'est quasiment pareil, mais à la fin, il y a une petite subtilité. Alors, sol, hop, hop, do, hop, la mineur 7, sol, bon. Et attention sur ce ré, on va faire bas, bas, haut, bas. Vous voyez? Donc sur ce ré, sur la partie où je voyais la petite astérisque, on va juste faire bas, bas, haut. Ou plus exactement, bas, bas, hop. Donc je vous fais les 3 mesures qui terminent cette première partie. Sol, hop, mi mineur, et le v'là, bas, bas, haut. D'accord? Et arrivé là, on refait l'intro 2 fois. Deuxième fois. Ici, on ne refera pas de la même façon qu'on avait à la fin de l'intro, le petit riff. D'accord? Donc je vous refais juste cette 3e et 4e ligne. Je me réfère à la partoche pour dire ça. Donc sol, hop, ré, hop, do, hop, la mineur, ou la mineur 7, bon, hop, sol, hop, mi mineur, et attention, bas, bas, hop. Et ça continue. Donc là on arrive sur la partie où j'ai marqué couplet again. Donc sol, si mineur, basse là, do, la mineur ou la mineur 7, sol, mi mineur. Et là pareil on peut faire le petit coup du tin, bam, bam. Et là on enchaîne directement sur ce qui suit. Si mineur, do, la mineur 7. Et on arrive sur la fin de la grille. Et attention, on retrouve le ré. Bas, bas, bas. Alors, cet endroit est assez particulier. Donc à cet endroit-là, on va retrouver le coup du ré majeur qui dure que 2 temps comme on avait. Mais sur les 2 mesures de sol qui suivent, on a une mesure qui vaut 2 temps et une autre mesure qui vaut 4 temps. Donc pareil, je vous ai fait une petite flèche sur la partoche qui vous donne exactement le détail de ce qu'on va faire sur ce sol majeur, plutôt C sol majeur. On va faire 1, 2 et 1, 2, 3, 4. 1, 2 et 1, 2, 3, 4. Donc là, ce qui s'est passé une fois qu'on a fait les 2 mesures de sol, c'est qu'on a une mesure de ré majeur normale, c'est-à-dire avec la rythmique bas, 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 hop. Et sur le do majeur qui arrive, c'est une mesure à 2 temps. Et on appliquera la formule avec la petite astérisque, à savoir bas, bas, haut. Donc, bas, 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 hop. Et juste après ça, on retrouve l'intro x2. Oh yeah! Après, c'est l'arrivée de la partie solo. Donc là, on rejouerait toute la grille qu'on vient de faire. Donc sur la partoche, c'est là où j'ai marqué accompagnement durant le solo. Alors, je ne vais pas vous expliquer note à note le solo parce qu'il y avait 2 guitares en plus, c'est un peu embêtant. Je vous montre juste quelques pistes, le but du jeu étant plus ou moins de rejouer la mélodie que chante Cat Stevens. Alors pour jouer à peu près dans le style du solo en question, je démarre en 4e case de la corde de sol et vous suivez à peu près ce que je fais et puis après vous élaborez autour. Alors 4, 5, 7... 5e case de la corde de Si, ensuite 5, 7, 4, 5 à nouveau du Ré, j'écrase pour choper le 5 du Sol, et ensuite, globalement, c'est ça, donc. Essayez de le chanter en même temps. Et on peut finir par... Cool! Et vous
vous jouer ce solo par-dessus la grille, que je vous rejoue une petite fois pour qu'on soit bien sûr que vous ayez tout. La mesure de ré de temps. Cool. Et pour terminer ce morceau, vous reprenez les 2 premières lignes qui est écrites sur la partoche, et au lieu de les faire que 3 fois comme on avait au début, vous le faites 4 fois. Vous terminerez ensuite par le dernier bloc, c'est-à-dire les 3 dernières lignes, toujours écrites sur la partition. Si vous n'avez pas pu avoir accès à la partition, ça risque de vous embêter un petit peu. Bah écoutez, voilà, j'espère que j'ai pas été trop speed, que vous arriverez à vous y retrouver avec tout ça. Alors comme d'habitude, pour bien maîtriser un morceau, faut déjà beaucoup l'écouter, hein, histoire de pouvoir avoir tous les départs pour les anticiper et tout ça. Puis avec un petit peu de pratique, je suis sûr que vous en sortirez très bien. Allez, comme d'hab, les petites formalités de la fin, n'hésitez pas à laisser un pouce bleu, hein, un commentaire, vous abonner éventuellement à la chaîne, en cliquant d'ailleurs sur la petite cloche là, vous pouvez choisir si vous voulez recevoir une notification par mail de manière à être au courant de chaque nouvelle vidéo Galago qui sort. Allez, je vous souhaite plein de bonnes choses et puis je vous dis à très bientôt dans un prochain tuto. Allez, ciao! Alors, récapitulatif de la rythmique, vous allez voir, c'est un jeu d'enfant. Ça donnait bas, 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 haut, bas, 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 haut. Bravo Damien, vous y arriverez? Ciao!